Hello guys, this is Donuram Yaksu and welcome back joto no Phrung Kaham YouTube channel so. Salbangma ni yakgo, uchih videos ta khe tui ye phaiphi ha. Baluh ye thanng ha, videos rao updates khe mai ya, khe somoi mai ya hing sa dei, somoi slái ya hing sa dei. Omo ni baoh panda wo asuh somoi rao slái ya, khe times rao asuh mai ya, omo ni baoh panda wo khe videos ta rao updates khe mai ya baluh ha, aini channel yo nrao nuhsao ya baluh thanng no na. Khe arphuh no, nrao aini channels bai krunglai phi ye tongmo ni baoh panda wo, Phrung Kaham YouTube channels no always naiphlai tongmo ni baoh panda wo. First of all, aini YouTube channel subscribers and viewers rao no khakchangmo kau sao, khe tre nai ye tongnai rao no bo khakchangmo yaphai ou and phai kaham ri ou. Khe abo dei no tini yo chung uchih videos ta nailai phi nai, gbangma sal lai thanng ha videos ta rao no nuhsao ya na. Khe gbangma brouh comments khe yo skang skang ni videos rao pho, Aadhaar card, brekhe mobile number link khe nai, kma khe nai, abo dei rao pho gbangma comments khe nai tong ou. Nrao bo panda bo ang choung ye tong ou, uaingsouh ye tong ou, khe time rao mai ang bo panda wo khe mai ya sei nrao, sa uaingsouh ye naiphlai tong di, channel bai krunglai tong di, waiha le nrao mai sa nai. Khe tini ni videos khe uchih topics ta se. Tini ni videos pho chini bai bari important no, khe related Aadhaar card, PAN card ni related videos no. Khe tini ni videos pho nang bai helpful mano, khe tre tre nangmo videos rao je skang skang wo, je comments ri yo sirinai rao nang bo panda nang no je nang ni khaukchimo, nang ni je simchumo nang sirimo ni bo panda, nang bo panda thanks full yaphai ou. Khe abo dei no, tini yo phai di, chung tini ni topics khe bo se, tini ni topics ong ha, PAN card bai Aadhaar card brekhe link khe naimani topics. Chung chini Aadhaar card pho tong ou, PAN card pho tong ou, but chung si ya, chini PAN card bai Aadhaar card link de tong, tong ya chung si ya. Khe ada le si khna, I mean, ang sani choungmo khe bo ya, je aini sara wo tre sinai kroi hingmo ni kau ya, sinai gbangma tong ou, but chung arphuh phnuhkhouhlai ya bo panda wo si pho si ya dei pai tong. Khe at least chung bodei related PAN card, Aadhaar card, tre tre bodei phrungmung kam, snungmung kam no tui ye gbangma chung phrungkhouhlai ya. YouTubers rao le gbangma tong ou chini Bru wo pho, just entertainment ni bo panda wo bisi tong ou. Khe tre tre education, khe abo dei tre tre snungnai te technical kma kma abo dei man no tui ye phrungkhouhlai nai chung kom. Bang ya mo ni bo panda wo khe. Khe, je taoh ang bo kau sa wo ang sinai rungnai hingmo kau ya, khe ang bo si ya rung ya se, khe nrao bai ba joto se, khe aini slái sinai rungnai gbangma tong ou, khe bo rao bo panda request khe mi se, je nrao si rung tongnai rao, aini mta de kláinaiha, mbi de kláinaiha, khe mama atoi joto nrao takhu bungso rao, je tre tre si tongnai rao pho nrao pho uaingsouh ye, chung chini knowledge no jan jan thing tui ye mani chung taoh dei le, share khe phailai mi. Share khe nai ni bo panda chung bangma very easy way se chung chini knowledge no share khe nai. Khe chini knowledge no share khe nai khe chung para para berai ye, klapa ro malai ro malai khe chung sakhouhlai phrungkhouhlai tong nai ya. Just no tong pho nung taoh le taoh dei yo le no nini knowledge no share khe tong nai. Khe chung si tong ou YouTube man bai ye chung use khe Facebook, WhatsApp, Messenger, Twitter, Instagram, abo dei gbangma social media web tong. Social media ni abo dei krunglai maimo gbangma tong ou. Chung abo dei rao man bai use khe, chini bai helpful bo ong nai, but chini bai snung lanaima bo mai nai bo panda se chung abo dei rao use khe. Only just entertainment bo panda ye. Khe abo ni bo panda wo, tre tre YouTubers rao bo no bo uaingsouh ye, videos rao samung chuhmo chuhmo rao no chung always nailai ou, entertainment baoh le rchamung samung bo pho keha nangmo no, nang ya mo kau ya. Khe arphuh no tre phrungmung kaham rao, khe phrunglaimo kaham abo dei rao pho chung phnuhkhouhlai ni nang, chini knowledge no share khe phailai nang, keha ni simo tre keha, keha ni simo tre keha, abo dei khe rilai khe se chung chini jati yo pho taohsa silai runglai pho ong nai, haba pho taohsa kamai wano hing ye asa khe. Khe abo ni bo panda no nrao no request khe ou, nrao bo uaingsouh ye, bodei rao khe phlai di. Khe ang le khe tong ou, je ang maimo jora le ang bo asuh sinai rungnai ya, arphuh no je aini simo jora aini knowledge no ang share khe tong ou. Sapta wo videos keha ba, talha wo videos keha ba, abo dei khe pho ang snam ye aini Phrung Kaham channel dei khe ye phnuhkhouh ye tong. Khe asuh kau sa ya, basuh no nrao no request. Khe tre keha request, chung videos ni topic so thanng ya kho se skang wo. Chung videos no brekhe khe nai, PAN card, Aadhaar card brekhe link khe nai, abo no chung thanng ya kho se skang wo, nailai ya kho se skang wo. Nrao joto ni thing yo keha request ma saphi nai ang, buai buai ma sa ou, arphuh no saya pho youh ya. Khe saya to, saya youh ya, ongmo ni bo panda ma sa nai ang. Nrao channels no subscribe khe ya khong khe, uaingsouh ye, please, please khe nrao channels, Phrung Kaham YouTube channel no subscribe khe di and notification bell icon press khe ye notification on khe tong di, tre buskang wo videos tak tak bangma phai naima tong ou. Nang bo panda samung chuhmo bung nai, chuh ya bung nai, snung kho la naima baoh ye kaham pho tongnai, khe nrao baoh ye nang yama pho no tongnai. Khe abo rao joto video rao no nrao pheh ya khe maisao mai nai ni baoh panda khe nrao Phrung Kaham YouTube channel no taoh pho je subscribe khe ya kho rao, channel subscribe khe di, notification on khe ye nrao ready khe naisoi tong di, aini videos keha pho nrao mistake yamo di, keha pho nrao phehsao mai yama jat khe. Adi khe nrao always aini videos no maiphlai tongnai baoh panda khe channel subscribe khe di, khe videos no hamya khe like khe di, tre share khe pai di videos no. Khe nrao ni je sanaima tre tre sanaima rao tong ha sing khe, nrao kau kchai mchumo rao ta si khe comments box di khe nrao uaingsouh ye comments khe dai, comments khe ye nrao comments di khe ye siri mai. Khe phai di, taoh asuh kau bang se man khe ye, chung PAN card brekhe snam nai abo no nailaigra na, PAN card, sorry, PAN card snam nai ya, PAN card bai Aadhaar card no brekhe ye link khe nai, abo no brekhe ye chung link khe ye chini mobile bai khe nai. Khe chung si ou, bangma PAN card bai Aadhaar card link khe nai ha sing khe, chung sasaoh rung ya, bini phiri la nai ha sing khe, for example, dukan no thanng nai, computer dukan, shop so thanng nai, online samung tangnai rao no kheri la nai ha, kma ha, abo dei ha sing khe chung no rang bangma amount brao saing ye la ou, like 3000, 4000, 5000, abo, sorry, 1000 to la ya na, 400, 500, 300, abo dei khe brao saing ye la ou, je brao ni mchumo. Khe abo ni baoh panda chung kuno rang nang ya, chini mungha rang pho poicha spai tong nang ya, nini thing yo smartphone tong ou, abo asuh no nini baoh ye ongmo ong ha. Nini baoh ye abo asuh bai no samung chuh ou. Nini thing yo smartphone tong ou, khe internet pack to joto ni tong ou, unlimited se taoh le joto use khe ou, phone kau salai nai di, internet pack di, service service chung internet pack use khe tong ou. Khe abo dei khe chung bangma time spend khe tong ou. Khe abo ni baoh panda no nai di, tini yo chung brekhe ye nouh wo tong ye chini smartphone bai brekhe ye PAN card bai Aadhaar card no link khe lamai. Krungha thanng ya mani dukan thanng ye, keha no request khe tongnai ye, keha no rangkho poicha ri ye, bazar nogor no hakchama dong ha, watilung pantilung da no youhmai ya thanng ye khe tongnai ye, nini nouh wo tong ye nung aram khe nouh thu ye, nini mobile se ye khe ye la. Khe abo no khe nai baoh panda tini yo bo videos nai di, videos kaham khe nai di, videos sa le laumai ou, but uaingsouh ye nrao jromso ye nai di, videos kaham khe nai ha sing khe mchimai nai, mchimo ni loge loge yo nrao process mistake khe ya khe ye samung bo tangmai nai. Khe abo ni baoh panda no taoh wo video no chung skip khe man khe nai ye, naipaimo ni yakgu wo PAN card bai Aadhaar card brekhe link khe abo no nrao complete process nrao snung ye khe ye la di. Khe taoh wo phai di, mobile screen no thannglaigra na, tre kau asuh bang sai man khe taoh wo main topic sa thanng na, brekhe PAN card bai Aadhaar card link khe taoh wo nailaigra. PAN card bai Aadhaar card no link khe nai ha sing khe, chung taoh wo tma ma khe nai, taoh wo chung poila wo Google wo ma thanng nai. Chung Google wo ma thanng nai. Google wo thanng nai ha sing khe, poila wo chung chini je keha browser chini khulau ni nang nai, open khe ni nang nai. Khe boro aini tong Chrome, Chrome browser tong ou, nrao nai nuh khna, CHROME, Chrome. Bo Chrome apps no open khe. Khe nrao ni tre jan jani mobile no tongmai ou, jan jani smartphone no, juda juda browser tongmai ou, like UC browser, khe tre Google Chrome, abo dei gbangma tongmai ou. Khe ang request khe ou arphuh nono, Chrome apps no use khe di hing ye, Chrome browser no use khe di, Chrome browser joto ni slai ham ou. Khe tre tre pho no ham khna, arphuh abo bai samung tangmaimo slai ou, tre bo Chrome apps bai samung tangmo bo ham khna. Khe bo Chrome apps le joto ni smartphone no se compulsory tong anw hing ye ang asa khe ou. Khe nang thing yo tong ha sing khe bo Chrome apps bai use khe di. Khe bo Chrome apps no chung taoh wo hahlai nai. Khe bo Chrome apps wo phai di, taoh wo chung khulau na, Chrome apps wo se di, Chrome apps open khe di. Khe Chrome apps open khe khe bodei khe page phai ou, nai nrao nuh khna Google tola wo soi tongma rao phai ou. Khe arphuh no chung ma khe khosni skang wo first of all tma ma khe nai, sahka wo nrao nai nuh khna three dot tong ou, bo three dot tong ou corner wo, bo steh steh khe phuta ketham, dot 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 khe klauma khe ong tong ou. Bo three dot wo se di, three dot wo se di, three dot wo press khe di. Three dot wo press khe khe nai di, nrao nai nuh khna keha boro wo, option bangma no tong ou, new tab, new incognito tab, bookmarks, recent tab, history, download, desktop site setting, help and feedback. Abo dei khe, option bangma tong ou, khe bo desktop site hing rao nai nuh khna, desktop site hing lai nangmo ni, jang nouh steh ha khe tong ou, boro bukcha khe nrao nai nuh. Hing khe bo desktop site wo nrao select khe bo tick mark khe di. Boro wo bo nouh bukcha khe ma wo se di, se di. Khe desktop select ma nai di, taoh ang nrao no phnuh nai. Nai di, time pho bukcha tong, taoh boro, tick mark ong ye tha. Hing khe tick mark ong pai ha sing khe bodei khe desktop select khe la sing khe, back khe thanng di, back khe pai khe, taoh wo bo Chrome, bo Google wo soi ye search khe di. Bo search or type web address hingmo wo seh di. Boro sehpai khe, boro taoh ang nang no website keha ri nai, website nai di, nang nai na. Nai di, bo website no nrao ma ha nai. Bo website nai di, https is to //www1.incometaxindiaefiling.gov.in/e-filing gs/services/link aadhaar home.html. Bo website wo nrao ma thanng nai. Bo website nrao bodei khe soi ye pho nrao direct hahmai ou, je boro brekhe nai nuh taoh wo nrao nai nuh khna. Bo no same to same khe nrao soi ye pho, bo website mung je boro rimo dei bo same to same soi ye pho nrao hahmai ou. Ong ya khe bale nrao videos nai ye tongmo ni tola wo, videos ni description wo ang bo website links tao ye tong ou, abo ro ni je pho nrao direct thanng ye, hah ye, nrao samung tangmai ou. Khe, phai di taoh soipai khe taoh ang search khe nai, bo website wo hah nai. Khe website hah nai ha sing khe, bo nrao tola thaoh wo nai nuh khna, jang tola wo ABCD ma bai khe tong bo cross marka, cross symbol bai khe tongmo ni tola wo tir marka dei khe tong ou. Bo tir marka wo press khe ye ang search khe nai. Khe boro wo ada ada smartphone khe Go hing bo option tong ou, GO, Go hing bo. Ada ada thing khe bo le jan jan ni smartphone device ruh wo tong ou, brekhe option le tong sapai mai ya bo. Khe arpho nrao bodei khe type khe ye search khe di, bo website wo hah ye search khe di, khe taoh ang bai ro se ye search thanng nai. Search thanng ha. Khe taoh wo website wo hahphai ha. Website wo hahphai khe nai di, boro wo form ta keha phai ha. Khe boro form phai ha, bo page taoh wo form keha phai ha. Bo form no fill up ma khe nai. New, kta no chung PAN card bai Aadhaar card no link khe nai ha sing khe bo form keha ri ou brao, bo website wo hahphaimo ni yakgu wo. Khe bo form no fill up ma khe nai. Bo form no fill up khe nai ha sing khe nai di, tma tma sign boro wo. Boro tma tma sign nai di. Ang zoom khe phang nai. Nai di boro sign ou, PAN card number, Aadhaar number, hing khe name as per Aadhaar, Aadhaar card dei yo mung ma soi nai. Aadhaar card dei, Aadhaar card wo je brekhe tab dei mung ma soi nai, hing khe tre boro tong ou, abo dei rao bangma tong ou, taoh rao step by step no no phung nai ye tong ou. Khe, phai di, taoh wo chung start khe lai na. Khe poila wo tma sign, PAN card number sign ou, khe PAN number wo nai di, jang nuh bukcha nuh na, klauma khe boro phuihma khe nang nuh tong na, bukcha, boro se di, boro se ha, khe sepai khe, sepai khe nai di, taoh boro nini PAN card number stao di, je PAN card number brekhe tong, ang stao nai, aini PAN card number, DPZ PR 2346 M. Khe, abo ni tola khe PAN card number stao pai khe nai di. Boro PAN card number stao pai ha ang. Boro nrao jan jan ni PAN card nrao ni thik khe nai ye stao di. Boro je PAN card wo brekhe number tong, mthai ktor capital letter bai khe, hing khe capital letter mthai ktor bai sroh khe soi di. Mthai ktor soinai zaga mthai steh rao nrao ta soi di. Je brekhe nrao PAN card wo number tong, abo dei khe same to same soi di. Khe, abo ni tola khe tma tong, Aadhaar number tong. Khe Aadhaar number pho chung ma ri nai. Khe boro nini Aadhaar card number ri di. Boro nini Aadhaar card number ri di. Aadhaar card ong ha, ang taoh stao nai Aadhaar card number. Boro nrao jan jan Aadhaar card number stao di. 729991539344. Khe PAN card number stao ha, Aadhaar card number stao pai ha. Khe bo PAN card, Aadhaar card number stao paimo ni yakgu wo khe, Aadhaar card number 12 digit, thai, thai chini ka ou, abo no kaham khe nai ye stao di nrao ni, jate mistake ong yamo dei ja khe, soikro yamo dei ja khe kaham khe nai ye stao ruh di. Khe stao pai khe tola wo nai di, PAN card number stao ha, Aadhaar number stao ha. PAN card number stao ha, Aadhaar number stao ha, khe tola wo tong ou name as per Aadhaar hing ye. Khe boro wo nini mmung soi di. Maingsa name as per Aadhaar. Je nini Aadhaar card wo brekhe ye mmung tong, abo ni mote yo khe boro ma soi nai, abo dei khe ye boro wo ma soi nai nung nini mmung. Je nini Aadhaar card wo brekhe tong, same to same nini Aadhaar card bai mmung milai ni nang nai. Hing khe boro wo nini mmung soi di, taoh wo ang soi nai. Ong ha, khe ong paimo ni yakgu khe nai di. Boro tola wo maingsa, I have only year of birth in Aadhaar card. Maingsa, aini le matro Aadhaar card wo le borsi maha se tong ou. hing ye sa ou. Hing khe nini Aadhaar card wo borsi maha chouh khe soi tong ya sing khe boro tick mark ri mai ou. Khe aini to borsi maha chouh soi ya, pura complete soi yag ou aini le. Buktui sal wo achai, buktui tal wo achai, akhe buktui borsi wo achai. Abo aini complete aini Aadhaar card wo tong ou. Khe ada ada Aadhaar card wo tong ou, for example, 1998, 1997, 2000, 1995, abo dei khe borsi maha chouh soi tong ou, shortly. Bara ma khe borsi maha chouh soi tong ou, buktui sal wo achai, buktui tal wo achai, abo soisouh ya. Abo dei khe naima date of birth wo brouh gbangma ni tong ou. Khe abo no khe, abo dei khe ong tong ha sing khe, chung bo tick ma khe nai boro wo. Nini borsi maha chouh soi tong ou, sal tal rao soi ya hing khe, bo se nini Aadhaar card wo complete sal tal borsi rao tongpai ha sing khe, boro tick mark ta khe di. Nai di, boro bodei khe tick mark ri mai ou, nini kroi khe. Hing khe nini borsi rao kma rao pura kapaimo khebu boro tick mark ta ri di, haing to kapai ou, pura soi yagpai ou. Khe ang tick mark ri ya, bo no bera nai. Hing khe tola wo, I agree to validate my Aadhaar details with UIDAI. Hing khe boro tick mark ri di. Khe tick mark ri ha, tick mark ripai khe, tre tha kau, boro ma sa nai, I have your, khe boro to thik no, aini to mung complete tongpai ou, aini achaimo sal tal borsi rao complete tongpai ou, khe ang tick mark ri ya khui bi ha. Khe nrao bo, bodei khe je Aadhaar card wo borsi maha chouh khe soi yag nai rao khe tre mung mistake ma, mistake khe tongnai rao, nrao pho no, nrao rao ni Aadhaar card no update khe di. Nrao ni mung rao mistake ong khe borsi rao, sal tal borsi rao, abo dei rao soisouh ya kma ya mo khe, abo dei rao no pho nrao slái ye lamai ou, update khe mai ou. Khe abo no tui ye ang video snam ye, snam nai buskang wo, nrao bo panda tui bi phai nai, nrao abo no panda no channels bai krunglai tong di, Phrungkam YouTube channels bai always support khe bai tong di. Kluh kluh nrao buskang wo mai song nai. Khe phai di. Taoh wo chung tre, next mai sa, tola wo nai nuh khna captcha code. Bo captcha code nai di, XK9YTX, bo baihkhouh tong ou number ktorma khe. Khe tola wo sa ou, enter the code as in the above image. Je nung sahka wo nai nuhmo sapa ni number, abo no boro wo stao di hing ye sa ou. Abo code number boro stao di. Hing khe bo nai di, enter the code hingmo tola wo bo, boro se nai. Press khe ha, hing khe press khe khe, je same to same abo sapa wo brekhe code number nai no, abo no stao di, captcha code. Hing khe XK9YTX. Khe bodei khe staopai ha. Staopaimo ni yakgu khe, bodei khe staopaimo ni yakgu khe mai sa tola wo tong ou nai di bo, step khe request OTP. Request OTP hing ye tong ou bo, boro wo tick mark khe di. Bo nouh bukcha khe nuh khna nrao, boro tick mark khe di. Khe tick mark khe ha, request OTP mo, tick mark khe pai khe nai di, enter mobile number hing ye phai ou. Enter mobile number, boro nini mobile number stao di. Boro nini mobile number stao di. Je mobile number pho no stao di, kau kroi. Nini bo se Aadhaar card bai, Aadhaar card, PAN card bai link mo mobile number tong khe, abo number no stao di. Je nung buktima no use khe tong, abo number no stao di. Kuno matters ya, kuno problem kroi. Je number no pho nung stao mai ou, just OTP la sa nai ni baoh panda wo se. Hing khe je nung mobile number rimo aro no OTP pho phai nai. Hing khe boro mobile number stao di. Taoh ang mobile number stao nai, ai mobile number stao nai. 6003594792. Khe bai mobile number stao pai ha. Stao pai khe nai di tola wo link Aadhaar keha option tong khe jang kha khe cancel hing ye tong. Khe cancel wo ta se di, cancel wo se yamani link Aadhaar hingmo wo se yag nai. Bo link Aadhaar hingmo wo click khe di. Khe link Aadhaar hingmo wo click khe pai ha. Link Aadhaar hingmo wo click khe pai khe, nai di, link Aadhaar hingmo wo click khe pai ha, click khe pai khe, link Aadhaar hingmo wo click khe pai khe, mai sa, boro khe phnuh tong ou. Your PAN is already linked to the given Aadhaar number. Hing khe bo aini khe skang ching yo already aini link tong ou, link khe paimo ni baoh panda wo aini PAN card bai Aadhaar card link tong ou, abo ni baoh panda wo boro mai sa, nini PAN card number le skang ni ching se Aadhaar number bai link ongpai ha hing ye sa ye tong ou. Khe bodei khe nrao khe mai ou, nrao no ang pura phnuhsouhmai ya tha, aini skang ching yo link ong thanngmo ni baoh panda wo, khe ang tre Sanai khe process le je bodei no, je taoh brekhe khe phnuh abo dei no. Abo nrao mobile number rao ma rao se pai ye, link Aadhaar hingmo click khe khe, nrao ni bo je mobile number rima abo mobile wo OTP phai nai, OTP staoh naima option nrao malai nai. OTP staoh pai ye, nrao aro wo tola wo ma tang khe khe khe, nrao ni Aadhaar card link ong ye thanng nai, link ya khou mung khe. Hing khe link ong paimo ni yakgu khe, brekhe sa chung nai nai. Chini PAN card bai Aadhaar card link de ong ha ong ya kho. Abo no chung brekhe simai yag nai. Abo no simai yag nai ni baoh panda wo khe chung mama khe nai. Nai di, boro, bo form ni sahka wo nrao nai nuh khna. Click here to view the status if you have already submitted link Aadhaar request hing ye tong ou. Hing khe boro wo nai di, nung nini status check khe nai ni baoh panda wo nini link Aadhaar request status ong de ong ha ong ya kho abo no check khe nai nini baoh panda wo boro wo seh di hing ye sa ou. Hing khe boro wo click khe di, click here hingmo wo seh di, boro click here hingmo wo seh ha, seh pai ha sing khe. Nai di, boro tma sai, boro uchih form ta phai ou. Nini Aadhaar card bai PAN card link de ong ha ong ya kho abo no check khe nai ni ha sing khe, boro naimai ha. Nai di, PAN number, Aadhaar card number. PAN card number ri di, PAN number means PAN se, PAN card se, PAN means. Khe boro PAN card number ri di, DPZPR Khe boro ang aini PAN card number ri ha, khe boro Aadhaar card number ri di, Aadhaar card number, nini Aadhaar card number ri di. Khe boro ang aini Aadhaar card number ri ha. Naipaimo ni, PAN card bai Aadhaar card ripai khe, bo nai nuh khna nrao, view link Aadhaar status hing ye. View link Aadhaar status hing tong. Khe bo view link Aadhaar status hingmo wo, nrao siri nai nuh khna bo nuh khna, view link Aadhaar status hing ye. Khe boro wo click khe di. Khe click khe ha, click khe pai khe sa wait khe di. Nai di, boro wo, nrao nai nuh khna, ang zoom khe phnuh nai. Nai di. Bo nai di. Your PAN is linked to Aadhaar number. Your PAN is linked to Aadhaar number last 93444. Khe bodei khe ye tick mark mai khouh thanng nini PAN le, nini PAN card number already link ongpai ha, nini Aadhaar card number last wo 9344 naima bai hing ye boro sa tong ou. Khe bodei khe ye nrao ni janja ni PAN card bai Aadhaar card number no nrao link khe ye lamai ou. Khe bo aini skang chi yo ang link khe pai ha, sani satham skang wo, video snai kho sni skang wo ang link khe paimo mi, tini yo nrao no pura khe khe phnuhmai ya pho, nrao confuse tang di, je nrao maha confuse tongnaima kroi, je abo ang website bukti yo thanng di hing sa kma sa videos ni description wo ri ye tong ou, ba bo website wo pho nrao direct soi ye pho no search khe mai ou. Bo website wo thanng ye same process se, same process je taoh wo nrao no ang brekhe khe phnuh bi, brekhe sa bi, abo dei khe nrao follow khe di, follow khe ye nrao step by step thanng di, je same process se. Khe time pho ang nrao no mtui jora khe phnuhmai ya thanng, abo link Aadhaar khe paimo ni yakgu wo keha OTP je nung mobile number se tongmo, abo mobile number wo phai nai. Khe abo mobile number wo je OTP phaimo one time password, number 123 ma bai thaidouh phai nai, number thaidouh, abo number thaidouh mano, aro OTP stao di hing yagmo option no stao ye nrao ni link khe la di. Asuh khe link ong ye thanng nai, request khe di, request khe paimo ni yakgu khe nai di, taoh nrao no check khe phnuh ha, abo dei khe nrao ni Aadhaar card bai PAN card link de ong ha ong ya kho, bodei khe nrao ni status check khe nai di, loge loge no nrao ni 4 to 5 minutes ni bsing yo no, within 5 minutes ni bsing yo no nini PAN card bai Aadhaar card nung no link khe ye ri nai. Khe tini ni videos basuh no, nrao bo videos ni bsing yo nrao bo ye samung chuhmo rao ta sing khe, nrao bo ye helpful wa sing khe, nrao videos no obviously like khe di, akhe tre bo aini videos no tre nini klahapa, brehapa, khe tre achaima phorma abo dei rao bai bo nung share khe di, share khe ye brao no pho siri di, tre bodei khe je rung ya rao pho bodei khe khe ye bo aini videos no nai ye, brao pho no snung ye khe ye lamai thou. Khe tre tre nrao ni siri yag naima, sa yag naima rao tong ha sing khe, nrao uaingsouh ye comments wo thanng khe ye comments dei yo khe ang no siri di, nrao kma kma videos rao no tui ye snam khe tre hammo ong nai, khe ang maimo ha sing khe ang obviously ang try khe nai, ang nrao bo panda tui bi phai nai ang choung nai, khe nrao bo abo dei no channel no subscribe khe ta pho di, je taoh bo subscribe khe ro, nrao subscribe khe di, tre waiha nrao no request ma khe phi ou, khe je subscribe khe nai rao bo panda le, nrao bo panda le best of luck, aini channel bai krung le tongmo ni bo panda wo. Khe tini video basuh no, joto no sal kaham.